Modalidade tolu sei partisipa SEA Games ho fundu rasik. Modalidade desportiva tolu rejistu ona iha Komité Olímpiku Nasionál Timor-Leste hodi bá kompete iha Jogu Sudeste Aziátiku SEA Games ba edisaun 32 iha Kamboja. Asuntu ne'e relata husi xefe de misaun Vicente Carvalho ba jornalista sira iha nia knaar fatin. Modalidade tolu ne'ebé sei uza fundu rasik mak hanesan sepak takraw, soft tennis, inklui badminton. I iha mós modalidade seluk ne'ebé ke sira maka buka rasik apoiu Federasaun Internasionál, sira buka hetan apoiu, maka hanesan soft tennis. I soft tennis ho sepak takraw. Sira apoiu rasik i sira mai informa mai iha xefe de misaun de Komité Olímpiku para atu rejista mós i rejista duni ona sira. Inklui mós badminton, mós sira maka atu selu rasik, sira partisipa. Ne'e la iha apoiu husi parte governu. Nia deklara, modalidade hamutuk hitu mak CDTL rejistu ona atu kompete iha Jogu Sudeste Aziátiku, SEA Games Kamboja, mak hanesan modalidade futeból, vólei praia, atletizmu, taekwondo, siklizmu, boxe, no karate-do. Entretantu, SEA Games Kamboja tinan 2023 ne'e sei partisipa husi nasaun 11 iha Sudeste Aziátiku mak hanesan Kamboja, Tailándia, Vietnam, Singapura, Malaysia, Indonézia, Laos, Brunei Darussalam, Myanmar no Timor-Leste rasik. Reportajen Charlie Junior, TVE. Do you want to be a leader in your field and join an inspiring network of change makers? Apply now for an Australia Awards scholarship. More than a degree, you will gain a world-class education and a life-changing experience in Australia. We support you to live and study successfully. Our application process is open and competitive, providing equal opportunity to all eligible people. Scholarships available for the 2024 intake are at undergraduate and postgraduate level. We especially encourage people from rural areas, women, and people with disabilities to apply. Advance your career and make a vital contribution to the development of your country. Make a difference. Visit Australia Awards Timor-Leste website, www.australiaawards.tl.org, or email us at scholarships@australiaawards.tl.org. You can also contact us on landline 3322602 or mobile +670 77 064302 or +670 77 064305.